Күндү Элгээйи олохтоохторо! Бүгүн Айылҕа музейын юбилейын 30 сыллаах юбилейыгар салгыы биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр кырдьаҕас учуутал Борис Николаевич үөрэнээччитэ, элбэх сылга кинини кытта үлэлээбит үрдүк категориялаах учуутал Татьяна Семеновна Куприянова. Үтүө киэһэннэн күндү Элгээйи олохтоохторо. Биһиги аатырар музейбыт Орулуур 30 сааһа туолуута бу күннэргэ буолар. Онон хибээстээн кини төрүттээччи Борис Николаевич Андреев туһунан истиҥ иһирэх санаабын этиэхпин баҕарабын. Борис Николаевиһы кытта оттон мин устудьуонныы сылдьыахпыттан ыла алтыһан бииргэ үлэлиибин. Киниэхэ кини үлэтин уоппутугар бэйэм дипломнай үлэбин хуруйан турардаахпын уонна онтукайбын үчүгэйдик көмүскээбитим. Өссө бу үлэ түмүгүнэн туох брошюра таххыар сөп иҥин диэннэр онно бастаан хайҕаабыттара, ол бараттан уота-күөһэ суох онно хаалан хаалбыта. Борис Николаевич хаамай дьэ бээтигэр тыыннаах памятниктары хаалларбыта диэн буолар бу биология кылааһын аһыыта. 1980 сыллаахха бу Элгээйи нэһилиэгэр биһи оскуолабытыгар бу айылҕа музейын базатыгар аан бастакы республикаҕа аан бастакы биология кылааһа аһыллыбыта. Бу биология кылааһыгар республикаттан сэттэ аҕыс оройуоннартан кэлэннэр оҕолор үөрэммиттэрэ. Манна, биллэн турар, биологияны уһулуччу таптааччы оҕолор кэлэннэр бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн интернакка олороннор, иккилии сыл тохсус кылаастан онус кылааска дылы үөрэнэннэр, ситиһиилээхтик үөрэнэннэр, үрдүк үөрэххэ киирэннэр, билигин Борис Николаевич өлбөт-сүппэт аата кинилэргэ иҥэ сылдьар. Вот. Борис Николаевич бу биология кылааһын астарарыгар биллэн турар элбэх тойотторго киирэн кэпсэтэн бу кылааһы астарбыта. Инньэ гынан кини миэхэ этэр этэ, дьэ Таня, бу кылааһы астарыым, бу музейы туттарыым, көр эрэ, бу мин эппинэн-хиимминэн бүүс-бүтүннүүтүнэн киирэн таххыбыта диэн кэпсиир буолара. Уонна өссө бу музейга киллэрэн бары экспонаттарбын туруордахпына, ийэбэр-аҕабар чэпчэкитик тиийиэх этим диэн кини куруук кэпсиир буолар этэ. Ол гынан баран хомойуох иһин биһи барар билэрбит курдук бу иһэттуон хааһын туолан баран бу музейыгар киллэрэн экспонаттарын ситэри туруорбакка эрэ биһи кэккэбититтэн бэт түргэнник хомолтолоохтук баран турар. Борис Николаевич бу биология кылааһын астаран республикаҕа бу Элгээйи оскуолатын киэҥник аатырпыта. Манна Бу музей базатыгар уонна биология кылааһыгар биология институтуттан кэлэннэр манна үөрэнэр да этилэр, ол туох преподавателлэр уонна оҕолорго киирэннэр лекцияны, беседалары уонна практическай үлэлэри оҥороннор оҕолор билиилэрин өссө хаҥатыһар этилэр. Уонна бу биология кабинетын базатыгар, музей базатыгар иккилии төгүл 105 киһилээх дириэктэрдэр, завучтар, методистар, биологтар семинардара буолбута, республиканскай семинардар. Бу манна оҕолор аһаҕас уруоктар, манна учууталлар аһаҕас уруоктарга сылдьыбыттара. Биир уруокка холобур биэһэнчалыы киһи киирэн олорор этэ. Ол онно биһи оҕолорбут отой кыбыстыбакка научнай терминнэри туттан тураннар бэйэлэрин билиилэрин көрдөрөр этилэр. Ону киирэн таххыбыт учууталлар аһара сөҕөр этилэр. Оҕолор буоллахтарына туох научнай литератураны хасыһан ааҕар буоланнар кинилэр билиилэрэ куруук дириҥ буолар этэ. Вот. Уонна бу оҕолортон үөрэммит оҕолор үгүс 70 бырыһыаннара үрдүк үөрэҕи киирэннэр Сорохтор билигин 5-6 оҕо аспирантураны үөрэнэ үөрэннилэр даҕаны, үөрэнэ да сылдьаллар. Уонна өссө граница таһыгар бараннар билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатталлар. Ол курдук, дьэ бу хаһыс да сылын биһиэхэ Вася Павлов Англияҕа сылдьар, Күндүл Иванов буоллаҕына туохха Францияҕа стажировкалана сылдьар. Вот ити курдук биһи оҕолорбут граница таһынан иһинэн сылдьаннар дьэ билигин. киһиэхэ иһирдэрбэт үлэһит киэнэ маанылара буола сылдьаллар. Бу барыта Борис Николаевич үтүөтэ-өҥөтө. Борис Николаевич уонна этэр этэ, дьэ, Таня, научнай обществоны төрүттүөххэ диэн. Дьэ, ону биһиги научнай общество диэни бастаан хоччо билбэт этибит, онтон журналтан ааҕан уонна научнай общество балаһыанньатын булан, дьэ, оҕолорбутун аны туран научнай обществоннан хаппыппыт. Мантыкайбыт буоллаҕына хаста секциялардаах зоологтар уонна орнитологтар секцияларын Борис Николаевич бэйэтэ ыыппыта. Үүнээйи өттүн, ботаника өттүн мин ыыппытым. Оттон таксидермия өттүн буоллаҕына, манна музей үлэһиттэрэ Анатолий Макаров, Марфа Куонановна, ким Александр Слепцов буоланнар дьэ оҕолору кытта манна үлэлээбиттэрэ. Дальше өссө ону таһынан эдэр медиктэр туохтара секциялара эмиэ үлэлээбитэ. Манна Зоя Тимофеевна Иванова халайан ыыппыта врач. Онон оҕолор билиилэрэ көрүүлэрэ туох да сүрдээх дириҥ этэ, специалистары ыытар буоланнар. Уонна өссө маны таһынан кылаас оҕото бүтүннүүтэ экскурсоводтар этилэр. Оҕолор тыллара хайдыыларыгар, дьонтон тыа оҕото кыбыстанньаҥ буолбатыгар улахан көмө буолбута бу экскурсоводтарынан үлэлээһиннэрэ. Манна оҕолор кыбыстыбакка ханнык баҕарар боростой этэргэ дылы рабочай да буоллун, научнай үлэһит да буоллун, оскуола дириэктэрэ да буоллун, райком секретардара да буоллуннар кэллэхтэринэ аҥаардас Марфа Куонаановна оччолорго отой тиийиммэт этэ. Ол иһин киирэннэр оҕолор үксүн кинилэр экскурсоводтуур этилэр. Уонна музейга оҕолор көмөлөрө диэн хаамай буолар этэ оччолорго остуора сиҥин диэн уоҕа этэ музей үлэһиттэрэ бээлэрэ көрүнэн олорбуттара. Ол иһин оҕолор уруок кэнниттэн киирэннэр күн аайы музейы убуоркалыыр этилэр. Нэдиэлэҕэ биирдэ экспонаттары эбэһээтиннэ Марфа Конановна тугунан саламтатынан быыллыыр этилэр. Инньэ гынаннар экспонаттар туох да үчүгэй көрүҥнээх биһиги оччотооҕу музейбит төһө даҕаны эргэтин иһин ып-ыраас, биир да өстүөкүлэ быыла суох буолар этэ. Онон бу оҕолор үтүөлэрэ-өҥөлөрө туох да сүдү улахан этэ дии саныыбын. Вот. Маны таһынан бу научнай обществоҕаларга ныха оҕолор тыыннаах муннукка сүрдээҕин элбэхтик үлэлээбиттэрэ. Оччолорго отто дьэ дэлэй олох быһыытынан хиэмэх кыылыттан үчүгэй декоративнай көтөрдөрүгэр тиийэ баар этэ. Вот ону оҕолор биирдиилээн көрөр истэр этилэр, хаамай таптыыр харамайдарынан Яшка буолар этэ уонна эһэлэрэ Мишка буолар этэ, кини балтараа хааһыгар дылы сылдьыбыта, хомойуох иһин куһаҕан санаалаах дьоннор ылтуоҕа турдаҕына өлөрөн өлөрөн иһиэбиттэрэ. Вот ордук онон өссө хаамай оҕолор таптыыр көтөрдөрүнэн попугайчиктар буолаллар этилэр, волнистые попугайчики. Вот. Уонна глазастый харахчаан диэн ааттыыр туох тугутчаан баар этэ. Вот итирдик оҕолор харамайдарын хомячок иҥин туох да үлүгэр элбэх харамайдар баар этилэр, ону көрөр истэр этилэр. Уонна өссө оттон ити оранжерея диэммитигэр үлүгэрдээх үүнээйини Борис Николаевич ханна сырытта даҕаны отруостактарын аҕалан үүннэрэн соҕуруу дойду үүнээйилэрэ биһиги оскуолабытыгар ото дьэ күн бүгүнүгэр да тураллар. Уонна миигин куруук сүбэлиир этэ, ханна бардыҥ даҕаны дьэ бурдук гынан аҕала сылдьар буолаар диэн. Ол иһин мин Хунтаарга да киирдэхпинэ, Ньурбаҕа да бардахпына, атын ханнык Новосибирскайга да холобур тиийдэхпинэ, булгуччу отуруостактары аҕаламмын ити үүннэрэр этибит уонна онтукайбытын сэлиэнньэҕэ тарҕатаммыт дьэ оттон билигин даҕаны ыалларга бу биһи оскуолабытыттан тарҕаммыт үүнээйилэр, киэргэл үүнээйилэр элбэхтэр. Вот. Дьэ маны таһынан Борис Николаевич отой тохтоон хаалбат научнай обществоны тэрийэммит биһиги оттон эмиэ аан бастаан республикаҕа оттон аатырбыппыт. Ол кэнниттэн өссө кини дьэ практическай булгуччу хайысхалаах буолуохтаах диэн Онон кини практически аны дьэ оҕолору хиргэ сыһыарар баҕаттан айылҕаны уонна айылҕа кэрэтин көрө таптыы үөрэнниннэр диэн үлэни кытта хибээстэр, хибээстиир наадаттан дьэ ориентир лааҕыры тэрийбиппит. Бу ориентир лааҕырбытыгар уон гааны биэрбиттэрэ хоккуостар. Дьэ бу манна тугуй оҕолор биология кылааһын оҕолоро хаас. Бэс ыйыгар булгуччу уонна от ыйыгар туох лааҕырдарыгар үлэлээн баран бараллар. Онтон манна нэһилиэнньэ олохтоох оҕолоро үлэлииллэр. Онтон били хаҥан нобуорбут кэлэн үһүс сезону арыйар. Дьэ инньэ гынан хыл ахсын 110 туоннаттан 140 туоннаҕа дылы хаппыыстаны уонна мелкай култуураны туохтаабыппыт, олордубуппут. Дьэ манна хаамай элбэхтик үлэлэспит дьоннорунан Ориентир лааҕырга миигин кытта ким Марианна Моисеева, Моисеевна Попова начальниктаабыта даҕаны, воспитателлаабыта даҕаны. Уонна Николай Семенович Яковлев икки уолу куруук илдьэ сылдьан дьэ куруук дьэ түүннэри үлэлиир этилэр. Оҕолор үлэлииллэрин быыһыгар Эбэһээтэннэ аны туран дьэ научнай хайысхалаахтык үлэлиир этилэр. Үүнээйини, харамайдары, үөнү-көйүүнү үөрэтэллэринэн уонна ону таһынан оҕолор билиилэрэ-көрүүлэрэ өссө кэҥээтин диэн дьэ үчүгэйкээн бээлээх тематическай биэчэрдэри күн аайы ыытар этилэр. Ол наадатыгар кинилэр туохтууллар группаны биригээдэн түөрт биригээдэҕэ хайдаллар. Уонна түөрт биригээдэҕэ хайдан бараннар дьэ туохтууллар куоталаһан да үлэлииллэр. Уонна биригээдэ эбэһээтэннэ биирдии күн ахсын мероприятие ыытар. Бу мероприятиятын кини уочараты быһыытынан бэлэмнээн, бэлэмнээн, бэлэмнээн иһэллэр. Манна дьэ куруук хаамай активистарынан Гурьева Тамара буолар этэ. Громова Света буолар этэ активистарынан. Дьэ, итинник чаҕылхай баҕайы биһиги оҕолордоох этибит. Осипов Игорь диэн баар этэ. Уонна хаамай дьэ Борис Николаевич атаҕа, илиитэ, хараҕа, көһө буолбут оҕоннон буолар Егоров Коля. Егоров Коля билигин биология институтугар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар, үөрэммитэ даҕаны ситиһиилээхтик уонна үлэлии сылдьар. Вот оччолорго оҕолор били билиилэрэ, көрүүлэрэ кэҥээн буолуо. МГУ-нан МГУ-га тиийэммит биология олимпиадатыгар хаста сыл кыттыбыппыт. Уонна оттон аан бастаан бу хаха да хирин диэтэхпинэ олус киһиргээри гынна дии санаамаҥ. Туохха Сойууска аан бастаан бу биология кылааһын оҕолоро Сойууска олимпиадаҕа кыттыбыттара. Оннук оҕоннон Петрова Айта аан бастаан кыттыбыта. Онон Хунтаар улууһун биология хамаандата үксэ биһи оскуолабытыттан бүтүннүүтэ буолар этэ. Онно республикаҕа уонна оттон Дальний Восток уонна Сибиир математическай биологическай олимпиадатыгар региональнай олимпиадатыгар эмиэ биһи оҕолорбут кыттыбыттара. Онно Павлов Вася эмиэ отой первый миэстэни кимиэхэ даҕаны тутуһуннарбакка илдьэ кэлбитэ. Ол курдук онон Ити научнай общество уонна бу ориентир лааҕыр оҕолор теоретическай уонна практическай билиилэригэр туох да сүдү улахан оруоллаах этэ дии саныыбын. Онно оҕолор үлэлииллэрин тухары уонна ол тыыннаах муннукка даҕаны оранжереяҕа да үлэлииллэрин тухары булгуччу харамайдарын уонна үүнээйилэрин тустарынан наблюдение оҥорор этилэр уонна бээлэрэ онно древниктаахтар. Борис Николаевичка мин дипломнай үлэбин үлэлии сылдьарбар Шенский юннат, Элгээский юннат, Нюрбирский юннат диэн рукописный юннатскай журналлаах этэ. Ол журналларын тугар олоҕуран холобур кини аан бастаан бу суруйталаабыта Петиция Бүлүүскэ бассейна диэн, Петиция Среднего Бүлүүэ диэн, Петиция Бүлүүскэ бассейна, Петиция Бүлүүскэ бассейна диэн бу кинигэтэ. Бу кинигэҕэ бу биһиги оскуолабыт уон оҕолоро Егоровтар, Егоров Степа, Егоров Коля, Андреев Коля бу ааттара бу кинигэҕэ үчүгэй баатык дыргыччы хурулла сылдьаллар. Бу онон Бу оҕолору холобур үөрэппит уонна Борис Николаевиһы кытта өр сылларга алтыһан үлэлээбит буоламмын мин отой манна ханнык эмит эмиэ мин кылаатым баар диэн эмиэ киэн тутта да саныыбын. Вот бу биллэн турар учуутал үөрэппит оҕолорунан киэн туттар ол курдук онон мин эмиэ итирдик киэн тутта саныыбын бу кинигэҕэ бу мин үөрэппит Борис Николаевич үөрэппит оҕолорун ааттара киирбиттэринэн. Вот. Дальше билигин Борис Николаевич ото үлэтин туһунан кэпсии турдахха туох да сүрдээх киэҥ киэҥ буолар. Мин биири манна холобур этиэхпин баҕарабын. Оттон бу Борис Николаевич бу айылҕа музейын тэрийиитэ тэрийиитэ оччолорго музейдар куоталаһыылара буолар этэ. Онно Борис Николаевич бу музей Хойууска иккис миэстэлээх музей этэ, айылҕа музейын быһыытынан. Бастакы миэстэни буоллаҕына үөн-көйүүр дэлби мунньустубут музейа диэн ааттыыр этилэр. Ол ханна, ханна баарын умнан эбиспиппин. Вот онон бу биһиги музейбит просто аар-хаарга аатыран вот дьот бөҕөнү мунньубут, оҕо бөҕө сылдьыбыт музейа буолар. Оччолорго оҕолор хаас даҕаны, күһүн даҕаны хаһан баҕарар Ото киирэ тахха сылдьаллар этэ, быччык-уччугуй үс саастаах оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ. Манна көҥүл хаама сылдьар буолаллара уонна санаатахтарын аайы бу музей просто кинилэр сынньанар миэстэлэрэ буолар этэ. Дьэ, бу биһиги Борис Николаевичпыт бүүһэ турар. Манна бу бүүс оҥоһуллуута эмиэ биир оттон эмиэ хайдах диэххэ сөбүй эмиэ туспа ханаала это туспа кэпсээннээх курдук буолуох курдук ол гынан баран тугун кэпсээнэ кэлиэҕэй оттон Борис Николаевич суох буолаатын кытта Лука Григорьевич миигин Михаил Дмитрий Михайловиһы оччотооҕу биолог учууталы туох да сүрдээх эмиэ талааннаах баҕайы биолог учуутал этэ. Ону сарсыарда биһитини ыҥыттаан ылан дьэ бу Борис Николаевич суох буолан хаалла диэбитигэр биһиги оттон муста түспүппүт уонна мин этии киллэрбитим Чирээйэби суох буолаатын кытта слепогын ылбыттар үһү диэн инньэ диэн кэпсииллэр этэ. Онон биһиги да киһибит улахан киһи буолар. Онон бу Дмитрий Михайлович бу слепогын ыла оҕустаҕына сатаныах этэ диэн. Ону кини бэрт түргэнник холбойон туран бу слепогын ыла оххубуттара гипсэннэн хирурдуун Бүөтүр Михайловичтиин ыланнар оттон дьэ хатара ууран кааспиттара ону буоллаана Эдуард Пахомов диэн бу Борис Николаевич эмиэ бээтин отой үөрэнээччитэ скульптор уол оччолорго мин ханыахпар хаччы төлөммөтөх буолуохтаах курдук саныыбын баҕар төлөөбүттэрэ буолуо Дьэ, бэрт түргэнник оҥороххубута отой бу туох даҕаны улахан деформация барбатах, дьаһары бэккэ кыммыккыт диэн бу маны иминэн бу кыччыгый маннык деформация барбыт диэн ол аата били тар илиилэринэн бу тарбахтарынан бурдук гыммыттар үһү. Вот ону ылар буоллахха наһаа иһирэхтээхтик ылыллыахтаах эбитэ үһү. Вот ол курдук онон бу кини бүүһэ бу турар. Онон Борис Николаевич мөссүөнэ уларыйбакка бу бэйэтин хоһугар, бэйэтин музейыгар күн бүгүнүгэр дылы отто дьэ бу турар. Онон киирбит таххыбыт Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо бу музейы тэрийсибит дьоннор оттон дьэ киирдэхтэринэ Борис Николаевиһы илэ бэйэтин көрбүт курдук хананан таххаллар буолуохтаах. Онон мин ити кылгас кэпсээним манан бүтэр.